Voulez-vous? Je vais acheter quelque chose. Voulez-vous coucher avec moi? Ce soir. Good morning, Mr. Pemberton. I'm really glad to see you here, sir. Oh my gosh, that's so funny. خليني è una cosa melinda, farei un passeio melinda, Down, đi đâu mà đi đâu, ao biu mẹ nào, ao mẹ nào, io me meow, tu da meow, Elsa meow. Ma che cosa fai? Vaffanculo! Glielo dirò a nostra mamma. Ti farò un'offerta che non potrai mai rifiutare. Nein. Guten Morgen. Sei così facile. Fisch. Lindsay. Arigato. Ottarichità. Astura. Ora mi dico. Veringidimelo perché Спасибо. Спасибо. Спасибо.